Untung dadua ngelah panak, yén papat ngelah panak, daya labuh ketek kiul. Ketek kuluk. Ketek kuluk. Sukrina sayuwakti paidepang manah titiang lamunang jani. Napi ké sané makawinan kadi asapunika? Ri sasukat titiang ngwang jero. Ngiring kadi sapamargan Ida Dwagung Istri. Nunas lugra sané mapuspaka sira. Iya. Wénten raris malingga-malingga kiri-kiri. Puri Mesir pun wénten sira. Kawéntenan kadi anggan Ida Dwagung Istri Déwa Lintang pradnya kahanan Ida Dwagung Istri. Ritatkala kawéntenan paséwa marang Déwa Ratu. Makuéh sayuwakti para ratuné sané sampun kakasor kadi anggan Ida Dwagung Istri. Duh, pangarana yang Ida Mék Liang buka jani aku dong. Déwa Ratu. Kéwalané jani. Eling yan rasa-rasayang i déwék kadi anggan Ida Dwagung Istri. Eling durung jani Déwa Ratu. Tumén kadi anggan Ida bini ditu lengok-lengok kadi anggan Ida Dwagung Istri. Bén-béné buka tumén lantas jani. Nyaluk peteng lantas kali jani. Tumén kadi anggan Ida Dwagung Istri maputus. Apa ya mirip kapi sarat Idané? Ngesengin anaké buka déwék buka jani. Né sing kena wan dadi. Mapané déwék dadi wang jero tuah kepati kayun. Kéngkén kepekayun kadi anggan Ida Dwagung Istri pang Ida nyang iraga asing-asing di kayun. Ngéné, apang sing sangkaning déwék. Ngawénang linggih Ida Dwagung Istri dini lantas né kuris. Paling melah né jani. Bakal tangkil ring Ida Dwagung Istri apang tuara dikasih apang ati mekai déwék ati dong, Déwa Ratu. Kayun nunas lugra, nunas lugra titiang Ratu Agung Sri. Duaning sampun sayuwakti pangemaya galah, ri sapamedal Palungguh Cokor I Déwa. Durus mau, mau Ratu Agung. Ih, Déwa Ratu Agung, jamin lagi ketemu ya. Ritatkala nglarang brata Siwaratri, ngrangsek sang Nénten wénten nyamian. Yang tatkala kadangan Palungguh Cokor Déwa nyetelang pawecan. Yang ngargamayang pemanisan lambén Palungguh Déwa. Tapi Palungguh ngecuhang mata. Dwagung Istri Palungguh Cokor. Tiang inalgang penyakit kadi anggan Palungguh Ratu. Tiang ring sajeroning kahayuan nénten wénten. Tiang ring sajeroning kapradnyan kadi anggan Palungguh Cokor. Satwayuya Sang Hyang Aji Saraswati maplemak kadi anggan Palungguh. Sané mangkin sakadi kembéné Palungguh. Tusing titiang ritatkala tengah wengi mangkin menawi wénten garba wacana pipit sing pacang katimbak. Durus, durus mawacana Cokor I Déwa Ratu. Mangkin, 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 dados bingung titiang manah wacana kayun Cokor Déwa niki. Kadi tumbén kami suka banget. Dados tembé mangkin kadi anggan Palungguh Cokor Déwa. Rumasa rasa sulit ring sajeroning kayun Ratu Déwata. Sang Hyang Candra. Palungguh Cokor Déwa kaos sané mangkin, tapi anggan Palungguh Ratu sekadi Ida Sang Hyang Déwa. Mangkin, mangkin, mangkin dumun, Ratu Déwagung, sayan-sayan bingung titiang kamanah tel wecanan Palungguh Cokor Déwa. Tiang sampun udah praratu sampun kasoran Palungguh Cokor Déwa, dados mangkin Palungguh Cokor Déwa punika bibi suka ban gelah minah, kénkén gelah cara Ida Sang Hyang Bulan, gelah ban Ida, Ida. Keluar Ratu Déwagung. Dam-dam bagus lintang rebyang. Ya, Déwa Ratu, dan Déwa Ratu. Cek, manah titiang ya sampun napi sané banget ngawinang Palungguh Cokor Déwa, tan becik-becik ring sajeroning kayun. Duaning wénten puniki pamilet sané pilih minat. Ipun ditantang diuhap lintang pradnyan duweg pisan saliwatipun ditantang Ratu Déwagung. Saking jaba ngantos ke Cekta Déwa Ratu, ipun kepakawinan kadi anggan Palungguh Cokor Déwa rumasa-rasa. Sangkané kaduleganipun ditantang, mapuara raris tanding kadi anggan Palungguh Cokor Déwa. Sakuwaduya sané mangkin wénten tatu sané nyuntan Palungguh Cokor Déwa. Penuh kantos tangan Cokor Déwa, aduh Cokor Déwa. Nggih. Duaning kadi asapunika pakayun Palungguh Cokor Déwa. Sané mangkin sapunapi, sapunapi pacang pikayun. Bareng kayun. Ida Sang Hyang. Nénten prasida jenek aturu kadi anggan. Siang dalu mangkayang. Dados nénten surud-surud kadi anggan Palungguh Cokor I Déwa. Mapikayun-kayun ngayun indik pikobet puniki. Nénten sida tiang masalah ring Cokor I Déwa. Bénjang semek tidak sampun. Palungguh Cokor I Déwa sampun pantes nyawis tapi Itu Déwa Ratu. Nénten masalah. Sayuwakti dogén dumun punika, siung sampun Palungguh Cokor I Déwa masalah. Kémaon mangkin puniki wit malih asiki, nggih, niki. Itang-itang, nggih, mangkin malih asiki puniki durung prasida. Nyawis, bén-bén mati, sampun kalah. Kéngkén panadénnya yang nira. Sapunapi pacang pamuput para panjak-panjak. Ripet rani anggan Palungguh Ratu kekasor arsinipun. Kéngkén nyané parengan pangbayang. Yah, to Déwa Ratu. Déwa Ratu. Yang titiang takenang Palungguh Cokor I Déwa indik rayo bayu. Petang pitu. Énten keti antuk titiang matur napi-napi ring anggan Cokor I Déwa. Anak tunggal. Idep nirane jalan. Tios wawan Cokor Déwa iki, pecina kan Cokor Déwa sampun polih solusi. Sampun polih Cokor Déwa. Tapi Bibih lepas mangiring. Yan sampun sangkaning kayun Palungguh Cokor I Déwa. Duk kapan titiang purun prasangga niki Cokor I Déwa, kali titiang suwakti ngiring Palungguh Cokor I Déwa. Ya, mangkin tedumun. Palungguh Cokor I Déwa menikang bibi. Jani to tanaké bunga belah kemo nekang pedunungan ya ikang. Iya, tipet pradé wénten harus banyak-banyak Palungguh Cokor I Déwa. Tipet pradé wénten, wah. Wénten harus. Ini tadi pamargan Palungguh Cokor I Déwa. Iya, iya, iya. Ayo, sa. Bedéjang pipi ngrawang. Mangkin Cokor Déwa mrika. Titiang ujung. Niki tos tentang kos. Sampun kayun Palungguh Cokor I Déwa, yang sampun kaya sampun hotel cang duéné. Titiang wantah sampun Ratu Déwa. Apan surud-surud ngelanaken punayan. Mangké sampun hana satunggal. Kang ningaran loro telian I Wayan Nanda. Aduh, gedé banget. Waduh, aduh. Serayang surya tadi pakai konén rata pangenyak. Aduh, né saja. Kudiang menu. Keneh Déwa Ratu gedéan. Kebatis ya. Bayu sing nyak nutut keneh. Kéwala demen. Liang dadi paidepan i déwék itu. Kémah kaul. Suéca dadi Ida Sang Hyang Widi mapaica kauripan déwék. Dadi semengan mara bangun. Nyidang dadi raga maklincak-klincak di natas. Bin besikné nyalanang swadarmané dadi dagang. Tuné anggon demen dadi. Apa buin lantasan? Penéga-penégané telemah ka suba. Kema ka tengahing segara. Ditekané maan ia lantasan bé. I déwék pinaka dagang. Ané ngadep bé ia dini di pesisi. Yén maan ia lantas bé, serak ia. Pang ada né nyalur, pang ada né ngadep. Kéwala to nak misi adané. Jelé melahé to nak matimpal. Yan di luungé mirib. Adané ditu di segara, nyak ya liu maan. Sing lantasan di kéngkén matalang suba ya. Kéwala i déwék ia dadi. I déwék ané ngemangin ia. Yén ia sing maan, yén suba ané mapikolih, suba ia bakat trima dadi béné i déwék lakar nyalan, i déwék lakar nyalan. Di sing maan. I déwék ané ngemangin. Pang sida ia batek nama kudus, ya. Cangkem pon, payuk jakang, ya, pang ia makudus. Doang ngono demen tekén nyama braya. Sida bani déwék tua lakar ngemangin. Mapitulung tekén nyama-nyamané né tuang, né kejok. Doang ngono demen tekén nyama braya. Apa buin lantas ada buka pipianan? Ia i pantang. Dueg dadi ia i pianak lakar nyayut nyama brayané teka. Selagenti nyama braya teka matakon tekén I Wayan. Ban bisané ia. Apa ja patakoné brayané nyamané teka. Kena bana. Wah, ja bes makelo masih ia masekolah. Bisa ia. Né né anggona luung tekén nyama brayané. Né né sisai lemah. Yén cara i déwék tua, apa sih? Nyak lantas bayu ban milih, sing kena ban ngortang. Saget bin mani, saget bin kuang. Kéwala ada masih nani lakar. Buka ia pitandang, pianak buat. Kemudian to bakat lantang san. Né pamekasné sing I Madé Rai. Né sisai ajak nyalan. Tekan ia iba néga lakar nampi. Apa jani aba teka? Kénkén ja panekan. To né jani ia kal bedik ketiga né. Madé Rai. Éh. Lén bayun Madé Rai. Lén céng. Kal gending anggon yang nyeritin ya. Nak ya demen magending. Ih, Déwa Ratu, dibi puan béna, benéga di waktun ia istirahat. Sila genti matakon tekén ia, ngalih ia, kal ajak magending. Jeg pupuh to bisa baya kén ia. Apa ja takon kén nyama brayané? Kena bana. Ngantek di déwék tua terhibur bana tekén ia. Jani kal gending ada nyerita. Nyak ia tampi tekén ia, nyak ia masaut. Madé Rai. Dong ja bangun. Mémé dini manyantosang. Nah, to san suba Madé Rai, bénjang saget teka nyeneng suba tuun nyeneng benéga né pang ada né nyangkuak béné. Énggal, énggal, énggal Madé Rai daki-daki da. Radén Déwi madabdab. Aduh. Ih. Aduh, wéh, kakén-kakén, wéh. Bang Déwa Ratu, nyén koné olas munding. Cek sang di émé Ratu Radén Déwi. Aduh, ija manurung-urung to Madé Rai. Radén Onyang, Radén Déwi agak ja langsing layar. Nah, ada masih gaén bawak ya, ada gaén mokoh, magledug gitu, ada masih. Kena, kena, dia kena masih. Ija ja laku ja kenén. Ya banget yang magending Radén Déwi tapak-tapak terus kami manjelo kan ya. Kan tadi magending. Kemudian nyén ada nombang Ida Radén Déwi, gén, cantik. Béh. Dan yang tadi ombak, sing, nah paling dadong yang alim. Oh, ya, dadi pragina cucu. Kok kénten dadi batu tiang. Mangkin makeneh masih dadi Radén Déwi. Oh, to mara makeneh gén dadi Radén Déwi, pang paling nah, pang paling inggil. Kan dadi paling, dadi didi anggé Radén Déwi nilai anu ijo abo. Aduh, kéto suba dunia nawang, ya, Radén Déwi, ya. Ampura, kadén kan anggo ngarjo déwék tiang mana. Yang pesu mangkin niki. Yéh, Déwa Ratu. Menyek ngarang teka rasa setuwun pedegone kan pudian. Nyén ajak tiang kalau nyapa, yang nyemak deh. Iya, yang sampun tangan datang bani, dan macam-macam pasti ampun rereh nika nak bakal janjian wastane. Yang tone saja Madé Rai, bas kaliun yang kami ajak mémé lakar nyemak bareng gitu. Nggih, nggih, dados dumun tak magaé nak gampang nika, gaé napi nggih icén dia. Nolih agalé. kéné, nak biasané dagangané kecil-kecil. Mutiara kecil. Cenik, kalau pisné gedé. Aduh, demen atin tiang Ratu Betara. Niki wastané jodoh. Betul nggak? Apa itu jodoh? Jodoh artinya bertemu, iraga. Prasida mangkin 1 tahun sekali bisa bertemu, ba kadén sing. Biar kembali ke jodoh. Kalau sudah jodoh pasti ada jalan. Kan kénten ya. Ada yang mendukung, ada yang memberi kesempatan. Begitu ané orin masih ngidang. Tuh, ané ngakéweh malih. Wénten penabuh, wénten pragina, wénten penonton. Selalu bersatu kan? Coba satu di antara Anda tidak ada, manten wénten ten ngidang jalan. Coba ya. Dot, dot pada rai bubu coba gitu enten. Aduh, pragina ten ngidang mapayas dan onden suud. Penabuh ampun siap, penonton ampun jam 3, koné pada mriki ampun. Tanggalé tongos, lo Madé Rai nyaman kepal né gitu. Kagetan ngidang jalan. Penonton kan ada, begitu énten penabuh sareng pragina sing masih ngidang jalan. Oleh sebab itu, marilah kita bersatu. Bersatu kita teguh. Ah, iya, bercerai. Bercerai, ini ngalin-ngalin, wah, masih. Oh, mana luung, ini jelek, mana ini besar, ini. Pokoknya mesti ada Madé Rai bersatu kita teguh. Bersatulah terus. Jani Madé Rai ngatur ngayah, ngiring, dané makalebihan. Tapi agak cerewet gigis. Nah, biasa nak lingsir-lingsir kéto jeneng. Tiang sing masih nawang yén pisaga ada kéto di benteng. Niki nak cerewet itu kebiasa. Kalau kebiasa itu bias gitu. Sing kebiasa kan dia bias gitu cerewet. Lantas ada lantas di pesisi Jawi, ngiring anggan dané. Di pesisi, di pasih, apa tidak ada di sana? Ya, dia nggak takon, ya. Apa ada? Di pasih magenep, énten ané paling liu ada napi? Oh, iya. Wah, pasti itu. Pasti ada, ya. Kalau gedé kan cenik, kan. Ah, mangkin iraga lantas sing demen kén yéh. Demen apa tan kén yéh? Dia nggak di orang demen kan harus ada yéh. Semang sing ada yéh, mu cuma gaya hidup mah. Harus ada air di pasih, raga jani mapan demen, raga perlu tekén yéh. Peliharalah air itu dengan baik. Betul apa betul? Betul lah, salah, betul salah. Benar apa, Pak Bibi? Begitu lantas iraga di pasih kéngkén ban. Terutama kebersihan niki. Oh, nak teko yéh uli di apa adané di sungai, uli tukad, jangan nyang kemo ke pasih. Wah, diam pasih itu mau juga menerima. Biar kotor, biar kéngkén, terima. Tuh, heran men tiang pin pasih, kok jak gitu nih. Jadi apa? Tadi manusia ada nunggu kan ditagih. Diastun caren siang lakri. Nah. Ini mah ayo pasih. Ampura. Ada yang dulu. Boy, do. Menapa ja daki né, menapa ja menyi né. Nak ngudiang para ada ditu di segara. Itu kan bermaksud dia. Wénten alih bén lagi, begitu ngadep mantis, sing tak buang. Iraga kénten masih meli-beli kan, begitu awal. Masih iraga kembali tuh kénten. Nah, tuh, tuh. Jani sangkal suba pelajin. Tapi nu tadi yang bisi-bisi, sing bisi mik, kok bisi-bisi sana. Udah kan sih dia bawa, sing ada yang belok punya nah. Kadang, kadang apa ya sing misi ini itu? Lagi itu. Hah? Lagi itu mik. Lagi makan yang begini. Nah, tuh. Tadi besar. Sangkal suba pelak kan dia main nah. Bes kok, nya kan di kebak nemu kanggo wewe. Kenapa niku, niku? Nah, setengah, setengah ini memang belum main, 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 main. Masih makan. Dan ada keseimbangan lagi merintah iblis. Ada keseimbangan apa? Jani dini suba pelajin kedewekane Madé. Terus melajah kan? Nah, senone iraga lakar majujuk. Senone iraga lakar ninakang batis kija ja demene. Melajah kan ya ulah-ulah nyalang demen. Awak alo. Iya, yakin yang ngeluh, cenik tiang ngeluh. Ada lah anu tiang orang sing Nika berarti ini kan kita eluh tiang mengaku dadi nak eluh kayak gitu. Ini lanjut, lanjut, lanjut. Benyah banget ini Madura. Awak eluh apang sida madan aluh. Ih, mangkin umum. Iraga koné eluh. Kala pang aluh. Ih, mas kejuari nak eluh, eluh lagi aluh. Semangat coba terlambat ke bangun nak eluh kayak anget suba kuda korban ke waktu. Pun nikang kénten aluh adi. Sangkal suba. Jani sotaning dadi eluh pang bena madan aluh. Ijo niki rahasia niki pang kain kang aluh. Bukan niki. Luir magarapan, dabdab malu apang pilih. Dados ni sakanane gaé sane ambil. Yo, ulang pasang musuh. Nah. Sipan-sipan, patut nganggo api-api alon-alon. Dadah. Dadah, bang apa kal gaé? Nyén kal ajak megaé. Jang kuda megaé. Jang. 8 jam apa 7 jam? Yang lebih 8 jam, nah. Lurus. Lurus. Yang ada nak ngemah. Oh, betakon, ada nak ngemah, bener. Nggih, ada pasti wénten sing ibutan dhuwur iki. Nah, apa, gitu. Do, buat Madé Rai pang inget bener, pang sing né betén kan bakat inget kan. Menék tulis masih. Pang dengapung idupé dadi manusa. Yén sampun becik antuk mapadi dabdab, iraga dados manusa kabaos nganggo uning sesanahan iraga dados manusa sapuniki, wénten mablauk minang idup ngapung dados. Nah, tuh, pripun kula kadén mati. Suba lantas ngajak mémé do dini lantas di posisi. Nah, dak pang serahina swadarmané bedah. Ngadep cara raos Ida Punia, saisin segarané, apa ja ada teka. Polih bos paling malu, polih ikan segar, kan kéné segar-segar bos ya. Yén sing kéto né kéngkén suba majalan tadi, Bang. Nika sampun mangkin anggé anu patut. Ini suba pang kena banget dah apa dulu anu lagi. Moné suba makelon né, tiban nang kudan tiban. Né, né angon jani keliang idup kan ada. Mrasidang iraga nyambung urip niki to kénten ya. Mugi-mugi sareng sami mrasidang yén sampun iraga meliara napi sané wénten, sampun wénten, sampun ngranang becik, mangda pelihara nika. Pelihara. Iraga orahina melihara, nggih, Madé Rai. Iraga orahina meni, nggih, dini kéngkén bet. Nami. Ngadaba. Mungkin sampun ya, panggih tiang sampun girang, kayun baos girang. Sakéwanten lian asané girang niki. Ten kecekengan, tapi kipok-kipok kénten. Ten nekén kuah sasan kayun makalebihan baos. Napi niku wénten api? Rahasia. Yén ten dados tiang uning, wayah mato didian. Dados bikin kita. Napi niku? Saja sana. Mapan Madé Rai kudang tiban suba ajak mémé dini. Jeg pastika suba kena ban Ida Narta. Apa buin dini di semita né ngenah. Kadi rasa niat nang négén, tindakan batis mémé négén kena ban Ida Narta. Juga sampun patut titiang iwang ngiring angan kalebihan. Pasesai iring, sesai benar ban titiang nyeneng. Mangkin yén wénten iwang ampurayang niki, durus-durus baos, menawi wénten sané sini. Mara inget tekén pajalané suba. Ah, niki soléh-soléh. Kemudian éling anak pidan-pidan. Masih ada nak luung, ada tekan ke lima-lima luung, aduh, masih kénten-kénten. Alih itu tuh, Mama, dia lagi. Hidup. Dados merasa angan makan dia. Idup mangkin kan mabunga, bunga kénten kan makayu ratu. Karena sesai niki bibihan. Idup iraga niki anggap dados manusa. Idup iraga bersyukur dados manusa. Kemudian kan mabunga. Saja, Madé Rai. Tapi karyané Cak Amin ampun milih gaé yén sampun iraga ngidang bekerja. Itu kénten. Bas ngulurin lokan mana. Sané cén nika, sané cén maka lebih anggem kayun niki. Di dijané, di mana muni. Kau kena kadén kami. Banyak ya, sana nika. Yén marang kau ora kami, tambahné wastané. Paling saja nika. Jelek kodang melah. Beneh kadén jelek. Paling orang nika, dia kencang raga. Cening ninggal. Meresuke ngodag bumi. Oh, ayo, bentar, dia, ayo. Anakné alit makadi. Kadén makala tamtam, alit lumah. Napi katujuan kan bukan dia pemikiran. Pang ngidang ngodag gumi. Nak mula kénten yén suba nak duang. Ngrereh masekolah, ampun masekolah tamat, dua maan gaé pang ngidang ngisi gumi. Nika nak cita-cita wastané pang ngidang kénten berjuang wastané ngudiang nika kayunan. Saja, Madé Rai. Mangkin sapunapi pangoyong? Niki sayang pinaka wastané, yén sayang pinaka berikan kesempatan yang positif, yang bagus. Itu kan lewat amekan biang niki kéné cinta pinaka wastané, pang sing ijok-ijok ajak kukuh pokok. Ini apa ajang sana kuh. Yén bantoné saja, Madé Rai. Yén orang yén kapitresnané anak buka tiang tekén I Wayan Tantan Déwa Ratu. Sira nak sing tresna kén anak. Né apa kadén Ida ngranang parisesel paigapan tiangé tua? Napi, napi to tiang awang yén awang, napi kesesalan ben tiang nak ampun. Bani ya meninggalin anak buka tiang. Kema majuluk to ngranang Madé Rai. Maperang. Saja. Kénten lakaran séwa mara. Aduh, nika Déwa Ratu, nika nak berjuang, wastané becik, nika napi niki jelék, napi nika sebab nyak menang, pun napi kayun makan dia. Tapi pangodag bumi, pangisi bumi yang ampun menang. Iya, Ton. Nggih. Mara nira parisesa. Mungkin wau nyesal di jongé. Tekén apa jalan cening. Wah, niki kan cocok niki. Kan cocok ya nak sekolah, ya nak berjuang, mungkin ya nak sebab kan wénten teman semangat. Berilah semangat yang positif pang menang, kita cara tiang. Ampun kemerajang, apa sih? Biasaan kemerajang pang telu, nang pang enam, apa lima, kénten. Luas sétan apa sangka. Kan orang luas. Kéné to. Sing kena dadi pantiang ngunduk ing ragangnya. Kénten iki jadi bingung. Jani ada lah Dasamuka ya kita. Pianak luas kebun. Yén di menang saja Madé Rai. Ngisi gumi. Ngisi gumi. Dikalah. Dikalah ké lantas. Badan ké. Oh, nika. Ada apa? Apa? Dikalah kayunan. Apa niki? Kalah. Pelih, bukan pelih tiang, bukan tiang. Ya nopo luas doakan pang menang. Ya kayu mah bakalan bisa kalah ngono niku. Oh, ya kena kalah, kalah dadi. Bener kita nggak mau. Bunyi, suara, tapi ini adalah doa, raos aja. Itu kénten. Men terus orang jelék-jelék, jelék, bisa panak cucu. Ya luung biang jelék, luung kan orang. Nika apa ke doa? Mungkin berjuang, berjuang niki doakan pang menang. Kan kénten semeton? Ujian yo doakan pang menang. Yo, sanget masih nak kena. Sanget kecil. Sanget kecil kok. Ditekan ya, ada si cening teka uling dija ja sing kaén ya, nak ngudiang punya kéngkén pejalan Déwa sing kaén bakat makon. Nih, kalau dia ya bakat asil kuda Déwa man. Apa apa Déwa boleh hidup. Doanya sanget parisesen. Wah, udah ngajak anak bisnis, pasti takon hasil. Ampun, nak niko, akhirnya kan, yang mau dagang, itu, wah, udah kan bakti. Ya, noko, rauh, kan ini nih, kemudian nih, gitu kan. Udah, nak kadang-kadang pun percaya, nih. Dong, suba ya, suba. Mungkin, nak, yang bilang, akhirnya mungkin, nak berjuang, mungkin, becik ngerastiti. Ini Sang Hyang Widhi, becik entuk, sanggar. Kemon, gitu kan, sadu di tiang, sadu angin, terus ke bidang ke tiang. Yang ada berjuang, ada demen, yang nak gaé, nak berjuang, gitu. Napi gaé ini kok harus berjuang? Mara saja tiang bengang. Nah, kénten malah. Gedé-gedé menang boleh. Agak nyesel, mengeluh, dia kena kelodos. Semangat, semangat. Jalan di sana ngerastiti. Nika wau ngiring undangan kayun ngerastiti, yang sampun ida, icén pamargi, sampun iraga ngerastiti, icén margi sampun icén. Adi Rai? Ya. Kéwala di subané rada sang nunas ica. Nggih. Lakar alih lah pianak. Oké, nah. Nah. Nggih, kita nak ngiring wastané di ijo aja bos ya, lunga dia harus wénten. Dia apa dia kalah? Iya. Dia apa dia menang? Apa buin menang? Nah, bukan genah kayun ngiring Mas Ica. Anak jelék menang kuliah pianak. Pang tepuk kelah, kéngkén ya diastun bangké watangan ketuh lah. Nah, nika sampun genah kayun. Kula tetep niki pang namapan lomba sampai menang ya nika. Ini durus, durus, durus. Jalan. Boleh melukat aja, Bos. Dumugi kumilangaken gati rikanan dasa mala, panca mala, tri mala, sabda kandel malikanan jagat. Pasuécan Ida Betara Wisnu. Dan sapira sayuwakti manah titiang ri Kanjeng sakadi mangkin. Napi té sané makawinan? Napi sané makawinan? Boya ja wénten sios. Duaning titiang prasida raris rauh iriki ring jagat Mesir. Nyarengin pianaké I Wayan Kartani. Yén buat kawikanan, kapradnyanan, tan sandang malih baosan, i déwék tuun nu kalah. Mirip né adané perkembangan zaman. Pianak berprestasi maan ke luar negeri, i déwék. Ah, jelema uling. Wok malongé maan masih ngrasang bumi kéné. Luar biasa, luar biasa ramé. Kéngkéning awak masesai sabilang dina ngoyong di pesisi segara. Gegina mula mamancing, dadi bendéga. Segara pasihé dadiang nyama, segara pasihé dadiang timpal. Apa madan pasih? Kita malu. Pasih, nang adéng-adéng. Pasih. Apa asih anggo kén segara? I déwék ngalih amerta asih anggo. Dot meleblebang pangkis basangé asih anggo. Mawinan segara kabaosan. Asal jelék bayu, won bayu jeg melali ka segara, segara. Jeg segara. Apa buin tagih? Apa buin kuangan? Sing ja lén idup bersyukur di gumi né, to patut telebat, to patut titih. Mapan makejang, suba ada dini di gumi, raga, matut mapan raga. Dadi manusa luih kén ané madan idep, kéngkén raga ngolah segarané. Olah segarané, olah. Pang nyidang ngalih amertané, amerta sanjiwani, amerta kauripan. Mawinan né, yén raga ampah kén segarané, segarané campah kén awak manusané. Né, patut waspada. Buin abedik ampah kén campah ngutuang. Kéwala lantas nepukin kakanan jagat Mesir. Déwa Ratu Agung. Wareg sampun ada bungasan nganggo rasan déwék duka lamun kali janji. Ning ngelah nyama, I Ketut Laba. Jeg mamayus sing tawang désa kala mata. Yén sing gendinge yén sing nyak bangun, celokotok. Bangun adi beli nganti. Pedot bangun. Né suba lemah. Munyin suling nyedi jaba. Maka kénkén munyin suling nyedi Dabdabang Ketut. Adin beli. Apa keneh beli to? Aé, bani laksaran kemenek ketuun, ngomong, nak yén mula kita ngomong. Ngelah polo idup di gumi. Ngelah polo idup di gumi. Mencah tekan kita beli sing ngelah. Yén suba ngelah polo anggon berpikir, anggon micep, kéngkén sepatutné hati-hati ya. Wayah raos beli. Yén cara yéh teka ling Sang Somah, beli. Kéngkén yéh teka ling Sang Somah, eh. Donya kan anggon masang, anggon sugi nu kuangan. Somah ngaku mapolo-polo. Sing ngelah popinah nang apa dik, Cak? Di kéngkén cang raos beli sing ngelah popinah. Boleh ngelah beli bagus, malu nang pesu cai dadi adi dorénang sing bisa masadok matakon nang bisa. Yén cang sujatiné bisa matakon, yén beli kalau cang sing nyak matakon malu nah. Apa mawinan? Jajal cang pelih cang matakon, yén pelih matakon sing kanggoang beli, ngutang-ngutang munyi cang yén. Ngutang munyi. Oh, dalem cang munyin cang ngutang. Aéng mael mirip ajin munyin cainé. Yén mael sing mesti aéng. Lah kesautoginan. Ah, mungkin ajin munyin cainé. Takonang beli né. Nah, kénkén benehné cang matakon cang beli. Matakon aja né dua kan. Ah, nah, ulung kan aja kénkén cang matakon. Cai dadi adi. Cang adi. Ngelah beli. Ngelah beli. Takon. Beli Jaya, cang I Laba. I Laba matakon jani kén I Jaya. Ulung kan aja. To untung dadua ngelah panak, yén papat ngelah panak. Jaya, Laba, Ketek, Kiul gitu. Ada kuluk. Ketek kuluk. Ah. Kéné. Inggih. Tata carané nak matakon. Nah, kuda kan cang. Beli. Di kuda. Inggih. Satondén ngomong, pikir, olah. Ngaba pikir, cang orang nanya kuda cang ngaba pipis. Yén kuda cang kuang, cang nganggo. Beli. Lo nanya kuda. Beli sing meli. Né konteks ada itu monto orangnya kén I Wayan kan. Beli sing meli. Nyén meli. Sing. Iya. Beli ngurukang cai. Carané matakon. Oh. Kéné sek beli. Beli. Beli, beli. Bagus. Beli, beli bocor. Ada mimpas ke bungut cai né. Ada mimpas ke bungut cai né. Nah, tergantung ke fakta. Kénkén faktané? Hah? Kénkén faktané? Dah nang orang bagus yang dapat itu gua ada laos, ada ibu. Usahakan nak lén depan anak, oh, ada. Gendeng, Bang. Keluarga kesenian Bali, bilang menit magending di Taman Penasar, Gemonyakan, sampai Arjuna Negak né. Wah, gendeng. Makejang idup ulian gending. Jadung nuk. Hah? Jadung nuk. Beli kerang sing ulian gending idup. Adi bani cuk orang itu. Tugas cenik kan nak beli kena ngeling kan. Bener. Kuangan nasi ngeling, kuangan iya. Nasi pipis ngeling. Nah. Ngeling kan bisa. Gending nah kan di bapaknya siap. Kénkén gending. Jadi atun sing bisa magending né sekon. Dong dong le, dong dong le, dong le, dong le, dong le, dong le. Nyak menap pungut dia. Kangkem. Hah? Lambe, bibih minimal. Bibih, cangkem, lambe itu kan halus. Bener. Yén ngeling kan yang orang lambe ini ngeling. Paling sing bungut ngeling ah, Pak. Cai ngerti arti ngeling né? Apa kan? Yé, mabalih wayang kapah-kapah, ling sira Betara Kresna. Oh. Ida Batara Kresna menangis. Ling, ling to munyi. Oh, ling to munyi. Iya. Ling memunyi. Yén nak cenik geginan ngeling kondén bisa memunyi. Bedak bibihné ngoéh. Layah basangné ngoéh. Apa krana nak cenik to berlekat ngeling? Apa? Sawiréh yén orahang numbak to bisa. To fakta. Fakta. Wéh, dua tidak. Liu ci muruk kéné Wayan. Hah? Liu ci muruk melajah kéné Wayan. Nah, mula kéto, gurumu kapataka dénmu pang sing ulian iraga belum. Lek guru. Nah, sing pragat solah, solah, sing pragat. Pragat kan solah cai. Tiba pitang panalikan. Pitung panalikan. Nah, apa dia? Dadah arsa. Ané mamunyi. Apa né mamunyi anu takut, takut, takut. Nah. Sisirang ini alon muat kanan kancen tapi. Sisirang anu ini? Ah. Man, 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 man. Iya. Iya, iya, boleh, boleh. Mas Waro. Wah, serangga punya banyak 15.000 topéng monyét. Lekat. Angkat di mesin paling ngalih jak tibah. Oh, repot. Sing dadi idup sugih. Lek. Ais, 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 ais. Gelayut, gelayut, liwat. Yén di sepak bola offside adané to. To ada to di buku sepak bola. Baca-baca, apa-apa bukué. Lah, mana padalan jelas banget. Buku jendela dunia, kada pintu. Tuh, amun pulas, apa ngerti? Hah? Bo, kuangan ailah cai, pantes tugas memitis mawak-mawak batis cai. Beli berdua ilah cai nu besik. Busan cai ngah koné nyalep sing dadi. Wadé ngencang duri, bos duri. Ketut ngitut ikut duri ngoyong. Ngawak beli ngraosang ketut madan kitut. Itu. Ngecé madan ketut. Ketut. Ketut adané ketuut. Ketuut. Gelar panak Wayan, Madé, Nyoman, Ketut, Ketuut, aturan paling manja, paling cenik beli. Apa ya tapi harus isin makané ketuut. Ais. Ulian dua gé magenep ngidang genah. Men deh. Ada makna denotasi, makna konotasi, ngalih-ngalih begitu. Sing yo kita yang beli kan madan Wayan, Wayahan. Wayahan jelas. Yang cara nyuh di bomo kocok nih. Pas Wayahan. Jelek tuh. Wong. Oh, luwung. Ya luwung apa dah dia? Wah. Madé, Madya. Madé madan Madya. Di tengah-tengah. Ada Nyoman, Noman artinya yang lebih muda daripada ané Madé. Oh. Ah. Gitu deh. Ketut. Oh, benar, makanya Ketut, kita Ketuut bisa di ketua apa yo? Aut-autan iya gitu. Kawin, jangan lah, beli jelek, jelek, ini jelek, itu jelek, mengah itu kelapa. Nah, kebetulan ada dua sisi, sisi negatif, sisi positif, jadi mesti menang. Yén bani ci orang gitu, iya. Dia mirip sisi luwung cainé. Man jelek dan dijana jelek, cara tepuk beli. Apa tepuk tuh orang? Hah? Yang jelek tepuk orang. Benar. Di luwung cainé. Yé, cang cenik-cenik. Benar. Untung, cang. Yén masuk cang ke tempat pariwisata. Benar. Yén beli paling sing kena kerja sampai sing untuk dewasa. Betul. Yén tengah cang mayah. Tadi kita anak-anak. Ukuran tinggi. Ah. Wow, pantes. Yén masan banjaré ke Manggarai, masan wadah ke setrané. Benar. Onyang masuk peluh. Sejelas. Jadi yang saya masuk peluh ke tekanan. Tadi kita cang lanting. Ini musim kain. Medaya. Bo, aduh. Dut. Oh. Ngerti ci hidup dadi manusia? Ngerti, udah. Baru bangun hidup. 12 mati. Cai mula sing bisa ajak metetibah. Ngerti ci hidup dadi manusia? Nah, nécén tau orang aja benar-benar. Nécén mana ngerti hidup. Malah dari pramana hidup luwih kén eka pramana dwi pramana. Sepatutné anggo boloné. Yén adep jani bolo ci mahel, sing kain manggo. Ya beli adep bah. Dewa. Pas selesai belajar sastra. Kadang beli di tiang 50. Kadang beli cicing itu sing 50, kadang beli. Jelas sing. Ulian ya sing idang anggon tidak dipergunakan, bapaknya cara nak sing pula. Yén beli ini sing anggon ini masih sing belah puluh, masih ada anu ini. Sombong. Cicing lah dulu. Dan itu tangkah berarti paling jelék, berarti paling ina kan beli. Men? Melah iba malu koreksi, malu kan sampai timpal. Ya, lihat kan beli cara belum diturun. Engkén belum diturun, eh? Hah? Engkén dah. Belum diturun, misi jaket, apa beli misi ganongan kampil, nawang, senak lén ni belum. Siapa beli itu nawang bang ni belum ni. Bolon dia. Abaya dana punika dana maweh, irang ati dengaweh takut lan runtah, dengaweh jejeh ngerasin, dengaweh pocol anak, dengaweh nang sakit ati. Kemudian beli ngaé timpal sakit ati, ngaé timpal utang, ngaé timpal jejeh. Suksma Dharma Wacana. Suksma jero dasar. Amun to pidan idup cainé, dadi bedéngga di sisin segarané. Aduh, Déwa Ratu, ternyata apa yang ada di sisin pasih juga tidak di posisi, ada jadi di Mesir tidak jauh berbeda. Sing ada unduk. Patut. Suba jelas melén bini luung bumi tolih cai. Perkembangan penegarané, tata kelola pemerintahan. Itu di segara itu uyah-uyah buat cai. Sing ngaé uyah bepakah belum cai. Artinya apa aja ada di pasih ini ada gitu, beli apa aja ada di yéh darat ada. Adi bani cing orang gitu? Hah? Adi bani cing orang gitu? Demi was. Ais. Yén di pasih ada ras kuda laut. Bener. Di ini ada di Mesir nih kuda laut, di kuda aja ada di Mesir laut. Oh, di ini ada kuda. Ada kuda. Di pasih kan ada kuda laut. Ah, ya di ini ada padang, ada rumput. Rumput. Ya di laut ada yang padang rumput. Rumput laut. Ah. Oh, main bola laut kan? Nah. Ada anjing di ini. Ya. Di ini di Mesir. Li. Umpama ini ada di Mesir ada anjing, di itu anjing laut. Yén itu di yéhé ada madan buaya. Buaya laut. Luung idup ni buaya di yéhé. Lah. Ané sing luung dan apa ke darat. Jadi gitu. Jadi buaya darat. Oh, sing mau itu buaya jelék mapan di darat ya. Sebenarnya cara lintah tuh, Ben. Engkén tuh. Yang di yéh nak luung lintah itu. Iya. Cuma apa di darat, kita sih lintah darat, yo. Jelék. Hah? Jelék gitu. Kenapa? Artinya patuh apa ada di pasih. Oh. Ada. Ada bias pasih, ada bias gunung. Oh. Oh. Mawinan dini lah tuh. Harus di mana tanah dipijak, di sana langit dijunjung. Mawinan ada madan désa mawa cara cai sing dadi lén-lén ulap di gumi anak ni. Nah, pamekasé lén beli. Engkén? Ada dini di Mesir sampai raga saat waluya tamu. Aja. Maan kesempatan marang dia itang-tang. Marengé pesuaya marang. Benar. Jangan bedik, jangan salah nama dapio. Apa mawinan? Apa sih, jangan pengalaman ngajak tantang. Ya. Dan mau macam kerja sekebisan ke beliau. Nah. Niat lu lantasan ulian iya renang cang mani wat pesu. Nawang perkembangan dini Mesir teraos. Ulian prestasi panak ki ketian. Benar. Asal beluung panak. Ah, biasa dong pianak. Yén lén-lén panak, ya patuh. Lénan. Itu lénan nih. Luung panak. Panak, ya jelék. Pianak. Ada bisa gitu. Pianak ke mana? Ini aku dia. Artinya ulian berprestasi, reramané milu masih ngerasa ya. Cara iya dong, tetapan. Ya. Prasastareng rat musuh ira prata. Adi Sang Dasarata. Ah. Ajin Ida Sang Rama Déwa. Tugas ané puan sing kembang beli. Dengan? Séwa mara suba majalan. Asia para ratu suba kasa sidang ratu. Bo paling genep, bo paling gedé, no kalah. Apa lanang ya buka gitu, sidang matangguh, tapi Ida Dwagung Istri. Yén cara cainé. Jaya pandita ring aji kabeh. Oh. Pengetahuan suba mulia. Mawinan percaya diri. Oh. Yén nu kebisané nu tengo-tengo, kéngkén ngalih percaya diri. Para dakor té nabo langsung bet gitu. Mapan konsép I Wayan Duang. Siapa tuh? Adi Segara Widyaning Angringgit. Kadén raga mabalih wayang, mabalih lawak. Anggon masuluh, anggon introspeksi diri. Benar. Segara Widyaning Angringgit. Adi segara né tanpa tepi. Melajahé tanpa wates, sing suwet-suwet bakal melajah. Itu kan ada cara segara itu STT. STT. Segara tanpa tepi. Ais. Ya. Tidak ada batasnya. Mawinan laut itu kabaos lepas. Lepas. Laut lepas. Lepas. Sing ada ganjalan apa. Tumbén ci ngrasang man pedunungan ciné luung né. Aduh, apa kita mau imuh kan pulas tuh. Joh-joh bancing lek-lek ati. Udah, enggak. Memontot agené ini kan sarapan sih. Beli lah nyama cang jené. Bes belog ini sing bisa beradaptasi. Tuh, Déwa Ratu, beli lah nyama cang, udah rasa cang sing lah nyama beli ya. Jadi akan beli begini. Jadi mesti begini, jadi jelek sang atin begini tuh. Sing beli lah, sang lah nyama cang. Benar. Tuh, itu ada rasa cang sing lah nyama beli ya. Nah, itu mah dulu. Jadi akan beli kéné. Oh, kéné ini. Sing laku pengen ingat. Mawinan kan anggona dada-dada di situ kan ya kata-kata itu. Iya. Tadi korban kan. Ini lo di Mesir, keseniannya aja, Bu. Kenapa ada, Bu? Sebatak ané wikan-wikan ada di ini, Beli. Sebatak ané wikan-wikan. Benar. Oh. Uling para ratu manca warna ada. Oh. Mawinan jatmané pilih-pilih kandungan ané ngidang betul. Nah. Ada wayang tamtam. Cai kelawan beli aja bingung. Sakéwala nak ujang né peteng-peteng kok kéné. Beli ngajak cang oré nebak ka dunungan ya jani tongos sirap ya né. Tuh, mesti kawan né. Ingatang. Apa? Galah sama tempo Ida Dagung Istri bin mani sebut lah. Belum wai to. Bin mani. Bin mani semua kan telah galah itu. Adi énggal kéné guminé. Sehingga gumi ngerasang dia énggal. Oh, sing énggal guminé. Gumi nangat ini bulas. Dot makelo masih ngoyong dini ya. Madak dia menang di wayang apa. Terus sih gitu acap ya, gua segala cang kuatir beli. Apa jejak cai? Ané dugas duang lemeng ke suba nyak lasio suéca widi né. Benar. Bin mani lantas ané suéca bakal makilar kejauh. Yén menang, ngoda bumi. Yén kalah, matampah. Matampah. Mapunggal, mati pipi. Yén menang, ngada bumi. Ngada bumi. Cai beli maan kedudukan. Benar. Yén kalah, mapunggal. Cai beli milu. Tau maulu. Apa tuh? Ting. Beli barang mati. Ilu. Tuh. Tanta mati. Beli mati. Jaga sih, Pak. Oh. Beluung itu no wayan cai beli mati, tanta mati, cang mati, cuma beluung. Hah? Apa ngawinan ci mati? Ngiring jangan. Atuh kan beli jangan ci mati. Hah? Beli ci mati. Nah. Tanta mati. Beli nyerok-nyerok bangkai ci. Oh. Itu tes ya, Mas, ini. Nah. Mati tidak undangnya. Nah, sakéwala urus mati itu kan lén. Oh, pasti mati. Nah. Kéwala bin pidan sing ada nak nama. Tapi nak sing ada mata tujuan mati. Sakéwala kematian itu telah akhir kehidupan. Oh. Nyak cocok. Nah. Mawinan tukangnya asal tuh jam laut, laut, laut. Lepas, lepas, lepas. Suwut, suwut, suwut. Mati, mati, mati. Jelas, salah satu unsur manusia mau latihan ke apa? Nah, laut mau kerja aku ini. Itu ada di dalamnya sing ada bangun. Oh, bor ini jam kudu nih. Aku bawah nih. Bangun wayah. Bapa nganti. Suba sayaga nyén bapa dini Wayan. Dapat, dapat, dapat. Kadén suba sesai cai titene ingetana. Idup iraga di gumi mula sing mabekel tanah suci. Nista bakal pondok. Sakanane nyén ja ane lekad ka gumine. Ayo. Aja bakal nandang sengsara. Sing ada ngapa. Hah? Ya, ya. Ane jelas satu nih. Suka. Ya. Duka. Duka. Lara. Lara. Pati. Pati. Ada nak orang suka gitu. Dukaé jelék, laraé jelék, jelék. Pati jelék. Kondén karuan. Kondén karuan. Duka sukaé mula masanding. Laraé ajak pati bisa masih masanding. Idup sengsara. Bener. Mati sugih. Sugih apa to? Hah? Sugih apa to? Semono idup terus lacur. Oh. Di subané mati malah sugih. Mapan raga sing nawang. Mapan sing perlu apa, Ben? Nah, tuh, genep, Ben. Motor sing perlu, makan sing perlu. Lebu, Ben. Tengah mai, selip sore, tuh, nih, apa yang indah-indah. Yén kena kan, sebilang tindak suka duka lara pati, suka duka lara pati. Kéto né pasal. Patut kan hari ini. Jamone. Ada. Di tempat yang berbeda. Man. Meh liu ada né bapak tu. Oh. Di jam yang sama ada né pati. Di jam yang sama ada né di rumah sakit. Ada. Di jam yang sama ada né ngeling. Ada masih ini temen. Nah. Lanjut ya. Sing madan idup aseriakan tuh. Ah, kebiasaan. Engkén tuh. Ah, kejap. Mukulun aja. Ada 70 tahun, 80 tahun, 100 tahun, idah ini kejap tuh. Beli ngerawasan sampai 80, 70. Aja. Ada 80 tahun di bawah umur. 40 tahun bawa beli pulas. Oh. Isi lemah, isi peteng. Oh. 40 tahun bangun di sira. Lu betang aso, betang asoné alam di cenik, 0 sampai 10 tahun masih ngetiang. Dari 70 sampai 80 masih ngetiang. Lu betang aso tiban, ah, mungkin senang bang lima gaé. Karena nak beli pilek, batuk, lali. Padahal yang kena beli sih gitu nih. Ibi mati, jani ibi lekad, jani hidup, pén mani mati. Nah. Oh, sikut aseriakan sih kita. Ya. Bidan lekad ibi. Ibi. Dan itu hidup, bidan mati pasti mati lah kan mati. Tuh, saja. Tuh. Mapuspa Padma Hridaya. Benar. Nah, yén pradé sing itu. Idang lantasan lantang tuh. Anyang yusa. Kéngkén, kéngkén. Apa taén idup di gumi mati tuh? Apa taén idup di gumi mati? Asal taén idup, sinah kal mati. Oh, gitu? Oh, ya, sing taén idup, sing taén mati. Sing taén mati. Yén pasti taén idup, pasti kal bakal taén mati. Nah, ngecén nang ada yang beli idup, yang terus mati, gitu, apa idup, yang mati. Gitu. Yén idup, ada idup pasti bakal mati. Yén sing idup mati, dah idup. Udah. Madamping tuh, jadi. Madamping. Sing dadi idup, deh, lé. Walaupun hidupnya sedetik pun, pasti akan mati. Oh. Tuh. Nah. Ini yang dia orang tuh. Manocaya saja pokoknya jangan gampang. Men. Satwaluya nyinarin sajebag jagat Mesir ya ada niki. Kéngkén cara pancorané raga ngoyong di samping né, kéngkén kreskesané to. Nah. Cening tamtam pradnyan Maprawati Sang Ning, wanian tamtam bagus anak ibu. Bangga pesan yén idep bapané ngelah satwaluya anggon pianak. Nah. Macaya pradnya. Wicaksana. Setata melajahin sastrané. Kadi rasa Sang Hyang Aji Saraswati né manresti kenakan bapa kita. Sakéwala dot bapa matakon né. Dong uda dadi peteng-peteng kok kéné. I déwa ngeluh ring bapa apang paek dini dunung i déwa tongos sirep. Apa mirip ada saraté? Lautang orang ki bapa. Apang tuara. Dadi lempeng. Apa to raos déwa ané sing dadi balasan? Ané setata berdampingan. Oh. Mirip bapa usah. Kéngkén panca sradané maosang. Ada né madan karma pala. Tan hana pala tanpa karma, tan hana karma tanpa pala, kadén kéto. Artiné apa ja ané ada jani tidak suatu kebetulan. Oh, kéto dadi. Nah, pasti ada ané makada. Jodoh kéto nak naosang. Sing ja dadi tangganan tuli. Sing ja dadi bakal kelidin. Men kéngkén harus biasa bebenan. Nyuju rasuka. Nin buka raos cening. Kéngkén. Orta ditu ada nak nyanyian kemelahan. Oh. Ba kemo tekan ditu yé kaplak wisya bakal. Bingkih malaipin duka, dekah umur sukan ati. Apa sing bakat? Ngalih idup mati bakat. Ngalih bajang tua balik. Pedukane lantas. Mawinan sing dadi kelidin, sing dadi alih-alih. Ya, suba luung, nasib saja udah tuan suba luung. Oh. Kal dirasa kejir-kejir kan negak, negak pipis. Adi kita bisa. Kal jahit. Betul, jahit. Bener, masih. Mawinan sing karuan. Sing karuan. Né bekelé suba pasti sing cara mémén cai mang bekel. Tut, né ada pis 10 tali. Apa kéné? Walau ada belanjaan. Né sing nyidang kéto. Sing. Asal semua sekonyang bani idup di gumi makejang bekel, Pak. Mana jalé? Kéngkén. Mémén ngorin, Tut, né pis. Peno nyén belanjaan nah. Wih. Artiné jani kan memang kéto kenal. Oh. Peno, jani ini apa peno? Lah, nggih. Terus sing ngidep ada kéto. Sawaluya wayang iraga beli. Suba ada dalang ané ngemelan bébéké, ané ngitokang batisé limoné. Makejang. Makejang. Lampané. Bener. Kéngkén pamuputné, kéngkén pangawitné. Nah. Ada nak wikan masih ngeraosan. Yén suba dadi wayang, da dadi dalang. Yén dadi dalang, da dadi wayang. Oh, gitu. Men. Nah, mula tugas wayang mula nglakon dogén, dogén aja mangkaé. Selawas iraga nu, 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 pada. Sawaluya damar wayangé nuné. Hah? Suba kapineh ban bapa ni, unuk raos I Déwa Rida. Sakéwala inget ni. Jani peteng. Bener. Bén mani sembangan apa né kal ada. Janjin cening né bén mani. Suba ingetang Déwa. Mapi-mapi sing inget apa mapi-mapi kéngkén cening. Paru-paru. Paru-paru istri kan matangguh ketelun. Ban patakon matiné. Bén mani sembangan telah ka wates kalah, eh. Tuh, ané kéto-kéto nyanyi apa bapa kéto? Sing patuh pitu. Bén mani semangat idup mati ni. Oh, Yén rasio. Yén menang kéngkén to? Ngodah gumi. Yén kalah kéngkén to? Pungal bolné. Apa kalau orang apa kenanya di rumah? Mati jenak yang bapa. Gitu? Ngapa meneh iki makan jelek kan apa? Satya Jaya Pangeran. Dadi ratu. Nih. Halo. Manawan kedua gang pemikiran di luwung nggih bakat lurus. Done nitih tangga. Sing kena, Bang. Bayu melen, tongos melen, Bang. Ya mendati wong. Oh, makan nih. Yén kalah lantas ngapa meraos sama aku? Saat kalau yo ngecot mangke main nih. Iya, men jani yang mati. Eh, ini itu. Sing ngerti ban tengah, eh. Ayo, jani mati beda ya, saya bangku dah mati kan nih. Ada yang mati, beda tidak hidup. Terus kupu-kupu. Nah, jejeh, kan tawang bapa mesti. Jejeh bapa yén wayah mati, bapa sing nyidang nampingin istirahatnya suarinya. Kéné bapa Mana apa sudah telisin tengah dewa. Dadi bani ngraos kéto, upah-upah, oke. Bapa nak bejejak ayu tua nih. Sang Hyang Ayu Mongayang. Boleh. Tuh, kita bakal keramang. Kadén nak ulian tiang wana, bapa, tiang pati kenidan. Ulian jegég. Jegég, ramang. Tuh, ya kalah apa? Mut, jegég itu, Bang. Eh, makno, makno, makno. Besar tuh, Nih. Bapa ulian nuk bayu tua-tua main nutug cening kurang kéngkén. Ulian sayang tekén Wayan. Selamatang masih mémé jumah. Tuh kéngkén, kéngkén saja dugas Wayan ngalih mémé jumah kéngkén tadi rasa tenang mémé. Tuh. Halo, Ella. Ella, ini mula alih. Halo, mula halo. Nih. Ayo, ingat nih, mani, kan, kan, jangan masih jos, kan. Sakit semua. Nah, nih, sakit. Ini, ini, tak sama pengurus, siapa cukup, nih, terlalu lemah, nih. Wah, lemah. Tuh. Ini balik bijaksana. Ini pemuda di sini datangnya kan tiap ini. Ayo, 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 beto. Bapak kan alih, coba Bapak pulas. Ngajak papan ini mau kelihatan. Jadi, sira kan atasnya ada di semangka sebar bayu bangun. Bangun. Jak idaman, idaman. Mani bala bayu. Nih, Bang. Sira boleh kéweh. Nundun kéweh. Coba kéweh. Nah, tetep nih. Sira déwa. Hah. Apa benaré, Malu? Raden Dewi. Sang Hyang Wisnu. Sampunang muji titiang. Ring krama Cingak telas Bapa ningehang ramé busan iku sirep panjenengané. Ada apa tuh? Ipit. Oh. Ya, kéné bersih, ini jangan ada pikul. Ai, berlawan nén-nén tuh. Jero Ketut. Wah, pada beli nih ujang bilang ini. Seperti ini, Bejang. Ci alin-alin pindah cek gitu ya. Cek, cek, si anu sedang lanang. Wah, apa tuh? Oh. Sirap-sirap kan aja nggak ini sih. Kepalian, kepetang-petang. Sirap ya sakit. Ingatan aneh benjang. Oh, bukan ingat kawin lani. Jani ngraosang do sama tuh kena hana. Kepang majalan kéné ja sepatutné. Nah, kento bapa singakian. Méméh liwat ke tengah lemeng nih. Sang Hyang Ratu. Nanti sing pebauh lantasan Sang Hyang Ratu. Memekas lemah. Lemah. Sirap-sirap mana waktu baik kejap sirap. Mana kebiasaan nu asli ya tang kang wah. Nah. Nanging benyap nyen bangun. Dia sumanang saya nak mengerti yang sebilang semang pasti bangun. Ah. Jalan, siap malu. Masih bangun. Oh, ayo. Aduh. Aduh, ya raja ada gede-gede, Bibi. Apa itu, Dut? Hah? Wih, botolnya. Wih, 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 wih. Lengis gas. Eh, malu. Nang negak, Dut. Negak. cocok botolnya mendamping yang lain. Oh, gitu artinya. Pak cai ngelah kecak gén cai. Bener hilang di pasirapnya ini. Ah, jadi wong botol Mesir. Jadin Bapak. Panggilan ya beli. Lupa meninggal kan? Apa lupa meninggal? Sapati. Translate ke gitu nih. Kalau luung bon itu. Heeh. Mula kéné ya putih di Mesir. Mula kéné lah. Ya ini lah. Ya ini yang melah aja. Wah, oke. Ini kapan kasih isi?